Ki mo bizin dir, ki sa insidan ki'nn arive la, se ke ena enn lanket ki pe fer o nivo di Central CID, ena enn lot lanket ki pe fer o nivo de National Human Rights Commission. Mo pa ti anvi koz lor okenn parti ladan, parski ninport ki zafer ki mo pou dir, li kapav paret mo pe al enn kote, mo pe al lot kote. Mo ti anvi paret net ladan, pou mo kapav pran bann desizion ki bizin. Ena boukou pe dir koumsa, ki nou pou fer avek sa bann polisie la? Pa oubliye ki le polisie, li osi, li enn sitwayin, parey kouma nou tou la. Si on dire nou pou pran enn aksion, nou bizin enn lanket, lanket la etablir so kilpabilite, ouswa li pa koupab. Lerla nou pran desizion. Nou pa kapav pran enn desizion koumsa, pa oubliye, li enn et imin li osi. Depi ki mo'nn pran les rênes de la force policière depi 2015, mo kapav dir ou, mo ena apepre 36 dimoun ki finn dismiss dan lafors. Ena apepre enn 87 dimoun ki finn interdicted. Ena 1807 dimoun ki finn promoted. Mwa enn komiser, kot bizin donn bann dimoun zot reward, zot due, mo donn zot. Kot bizin pa pe travay, bizin dismiss, mo dismiss. Kot bizin sispann, mo sispann. Sa mo travay sa. E mo'nn fer li ziska ler san okenn konplint. Mo'nn fer li drwat, mo'nn swiv enn laliny drwat. E mo kapav dir avek tou le sitwayin Lil Moris, Agalega e Rodrig, zot kapav ena antier konfians dan tout lafors polisier. Nou ena enn paragraf de standing orders ki fini koz lor search, ki fini met so bann kondision lor sa search la. Zot kapav gagn kontak avek mo staff officer, li pou donn zot sa paragraf de search la, ki li koze lor la. Ok? Mwa pou elabor plis lor la, parski mo pa anvi mo osi rant dan enn parti de lanket, mo bizin, kouma mo dir, enn inpe reteni e respekte lintegrite de lanket.